Kui Dimitri Matiisen selle kirja Eestisse mujale saada, on tema Rootsi põgenemisest möödunud 20 aastat. Eestis ost mahlaärimees on sealmail tõeline mahlatööstuse uuendaja. Stockholmi äärelinna liidinge vanemad elanikud mäletavad Dimitri toodetud tervisemahlasid siia. Ne on väldigt gott och det kändes nyttigt. Jag kan känna dottern än idag. Ja mä ikka tänapäeval vielä tunnen, kuidas se maitse on. Ja lõhna mä saan tunda. Tere õhtust, Indrek Treffelt. Welcome back to Canada. Kuna sa olid viimati? Tere õhtust. Ma olin siin viimati 7 aastat tagasi. Et 7 on ilus number, aga 7 aastaga on palju muutunud ja päris huvitav on niisuguse pika aja tagant siin Kanadas taas olla. Nii, esimene film jookseb, kohe tuleb vaheaeg, sinu sõnavõtt. Oled sa ette valmistanud kõvasti ja vaadanud neid filme otsast lõpunike läbi, mis jooksevad? Ja ikka olen. Näiteks selle esimese filmi puhul on see tore lugu, et ma olin selle filmi retsensent. See on koolilõppu töö. Ma olen seda väga palju vaadanud. Ja vahel on võib-olla see häda, et liiga palju oled vaadanud ja siis ei tea, et kuidas lihtsalt rääkida sellest filmist. Aga ma loodan, et ajapikku aeg õpetab ja võib-olla tuleb paremini välja, et esimene kord oli raske. Aga kas tuleb sul ka niisugune kompleks ette, et iga kord avastad? Kas või 30. Korral ikka avastad sellest filmist midagi uut? Uued üleminekud, mingid uued ilmed inimestel, et see on ikka teistmoodi. No optika ja optiline telg on üks väga hirmus asi, ta on halastamatu, ta võtab kõik peale ja mitte midagi ei jäta ära. Nii ongi ja film on ikkagi sätitud ja monteeritud ja see on muid trikke ka, et ühest küljest see halastamatu kaamera, aga teisest küljest ka mõnel juhul halastamatu montaas, kus peab olema aus või peab olema inimene, kes austab tõde. Dokumentalistika on ikkagi ju tõega tegeleb või tegelikkusega tegeleb, et sest mõttes on just dokumentalistika huvitav. No Hardi Tiidius kirjutas kunagi niimoodi, et raamatut ja kirjanik peab arvestama alati seda, et ta kedagi ei solva. Jah, eks see ole nii, et eriti kui on rasked niisugused teemad, kus on inimsaatused mängus või ajalugu või ka näiteks mingi majandus, kellegi edu või ebaedu. Sageli on ju nii, et kellegi õnni võib olla kellegi õnnetus. Jah, see on kunst, jah. Kõik ei saa sellega hakkama. No kindlasti ta nii ongi, selleks ongi andekad inimesed olemas, oma peal, kes saavad. Terve tõde, pool tõde ja sul on terve pikka aeg veel Toronto sees. Loodame, et sa avastad siin kõike seda uuesti, mida sul eelmine kord vist lihtsalt jooks mõelda. Sa tegid ju siis filmi. Ja nii ongi, et alati on ju mingid tööd käsil ja siis ei saa täie rauaga ringi vaadata. Nüüd on ka nii, et on ühte teist. No nii, ma kujutan ette, et sul on väga suur töötempo Eestis ja ega sul ei ole seal ka aega ringi vaadata, et ükskord, kui lähed jälle sinu Viru väljakule ja siis vaatad rahulikuma pilguga, ehk kaine pilguga ja oi, kus linnas ma olen? Väga õigesti räägid, nii on, jah. Et vahel on nii, et jalad ei puuduta maad, et kogu aeg lenda, aga jah. Miski hetk peab olema, et sa saad natukene nagu mõelda ja teistpidi vaadata. Ja ses mõttes on muidugi hea ära käia. Kui sa oled korra Eestist väljas, siis sa näed teise pilguga Eestit. Ja nüüd on niimoodi, kohe tuleb vaheaeg või lõpp. Ma tunnen sulle kaasa sellepärast, et nii palju rahvast on saalis. Ja kõik tahavad sõrme otsaga siin puudutada ja kindlasti küsida midagi ja et sa siis vastaks midagi. Kõike kõige paremat, me kohtume Estoksil veel vast. Aitüma sulle siia ka tulemast ja ka osalemast ja tõesti imetlusväärne, et rahvast on nii palju.